Ram mi däk rɛy lɔɔkä bi rɛy lɔɔkä da̱k ji̱n. Kuɔn nɛy dan ɛ la jäl rɛy lɔɔkä nɛy ni ŋäc tin la la di. Riɛk Macar tëë kä thiec in bɛ wec lɔw däk kä tëë kä thiec in. Gal kɛ kac mi di̱i̱t tëë yɛm. Kä mëë wa mi ca yiɛn i̱ bɛ wä tekɛ mal ni mi pay yiɛn ni nɛɛni jɛ kä midia ni diaal nyin ja̱a̱ni kɛ nyin ŋa̱ ruacni na i̱ bɛ wä tekɛ mal mɛ ca Riɛk Macar ku yiɛn ɛ te mal cɛ ku ben, mal cɛ ku ben mɛ ca ku yiɛn. Kä mɛ thil mal mi ci ben. Kuäärun thar cok naan jɛ la problem, ciɛ Riɛk Macar la problem. Koni wee a yiɛn ɛ täämɛ banɛ ni ruɔ̱n ɛ täämɛ Riɛk Macar. Ŋot ɛ bä thilɛ mi ci bi dɔɔr ɛ lot ɛ wec. Tëëkɛ ruɔ̱n ɛ täämɛ kɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ tëëkɛ ruɔ̱n. Riɛk Macar ɛ walɛ, ɛ la walɛ mɛ walɛ mɛ ruac kɔn ɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ tëëkɛ ruɔ̱n kɛɛl. Kä thiec in. Ku yan yɛ kɛ 26 kä pay diɔk. Walɛ ɛ 26 kä pay diɔk. Ciɛ Riɛk Macar nyieny mi däk ɔ yɛn. Kɛ yɛn gaat kɔn yɛn i̱ tëë Riɛk Macar mi ci nuääri lɛl la ɣöö i̱ kɛ nɛɛkɛ ɛ thuukɛ kɛ. Kä mi thuukɛ kɛ ŋu ciakɛ ku jaak bikɛ ku gɔw kɛ nuääri mɔ mi ku Riɛk Macar wee mi thuukɛ ni kɛ ŋu ciakɛ jaak bikɛ gɔw ku yɛn mi näk yɛn kɛ. Kä yɛ Riɛk Macar bɛl i̱ wee i̱ thuukɛ na kä wi̱i̱ yɛn mi thuuk yɛn kɛ bä. What is the difference thuuk? Thuukɛ kɛ kä thuuk Riɛk Macar kɛ yɛn dee gun wi̱i̱ yɛ Riɛk Macar. Cien ɛ mɛ pay yɛ däk rɛy lɔɔkä ciɛ kɛn ɛ gaat te ni ŋä tiɛɛr gol dap kɛ thäri jiɛn Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ciɛ kɛ Riɛk Macar mi ci wec däk. Cuarɛ ka̱a̱cni kääc yɛn dha̱ri cuarɛ bɛl Riɛk Macar pua̱nykun däk yɛn wec. Duŋ car yɛn wec dee yɛn ti gɔw kulɛ la̱t. Dee yɛn Riɛk Macar kulɛ nyoth ɣöö Riɛk Macar däk ɛ wec. Dee yɛn kulɛ wee mi lät yɛn ti gɔw. Ku yɛn ɛ wee mi däk yɛn ɛ wec dhaat. Cuɛth yɛn ɛ thilɛ gɔw ti̱i̱c. Ran mi gɔaa. Kɔn a ji̱ Riɛk Ga̱a̱c cu kac kac. Ma nyɛl kueth gɛn a kɔŋ bɛny piɛny cakɛ näk ni kɛ run ni ci wä. Ci ruacdiɛn ni ɛ bɛ lat kä kööbɛ ŋuan a. Nɛy ti ci li̱w kä kööbɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ni tëë ci näk. Mɛn nɛy ti jɛn rärun jɛn bä ŋuan näk kɛ dec ni ku ti kɔn kɛ dec ni ku kɛn ti näk nɛy ti kɔn diaal tin ci wec kööbɛ däk kɛn rɛy lɔɔk kɛɛliw kɛ dec ni ku ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ate puɔt yɛn i̱ bɔlkun kä Jubɛ yɛn nuääri. Te yɛn kɛ riɛk nuääri mi ŋäc yɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ te nuääri ti li̱w. Nian ni bɔlkun luŋni kɛ. Lɛ yɛn a ŋot kɛ yɛn nuääri kɛ nɛy ti li̱w ti kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱ Riɛk Ga̱a̱c wä rɛ ciɛ jɛ. Wec, wec ɛ wec. Ci na ŋa̱r. Amänä diɛn ɛ buar ɣɔl nyaŋ cɛ mi la yɛ cual condemnation letter cɛ gɔ̱r. Gɔ̱r ɛ jɛ Kiir ji̱ni. I̱ kueny ji̱ kuany ŋuɛn miny tui̱ lɔ. I̱ biɛ woc. An i̱ biɛ woc, biɛ woc i̱ kueny ji̱ kuany ŋuɛn miny tui̱ lɔ. I̱ jiäk ɛ biɛ däk. Ɛn buar ɣɔl nyaŋ ɛ dee dɔaar walɛ raan wen i̱. Kɛ ɣöö buar rɔ̱ nhiam mi ji̱n dee dɔaar. Ti kɛ lua̱ŋ diri kiɛ lɔ gɔ̱r warɛgak inɛnɛ. I̱ kuinyɛ te ŋuɛn ɔ ciɛ lo̱k i̱ ba woc. Kä ji̱n dee dɔaar. Ji̱n dee dɔɔr, te dee dɔɔr mi dee raan wä, ram mi gua̱n tɛɛr mi nyieni kɛn wä jiök kuëny ɛmɔ lo̱k kä jɛ. Governor Bentiu mi ca kuany kɛ ji̱n ciɛ ji̱n dee dɔɔr, ji̱n buay rɔɔl nya. Kuɔmi wi̱i̱ kiir jiök cä kuëny ɛmɔ lo̱k. Mana lo̱k ni ɣöö ji̱n ci ram kɛɛl kɛ tɔ̱tɔ̱ ti la̱t kɛ tɔ̱. Cɛ li lua̱ŋ mi di̱t wä warɛgak wä gɔ̱r kä i̱ ji̱n dee mi nyieeny kɛ kiir i̱ kä di̱t yɛ wä jiök i̱ kuëny ɛmɔ lo̱k i̱ jɛ kuël ɛ lo̱k i̱ di kä ji̱n dee dɔɔr. Mana ji̱n ciɛ ji̱n dee dɔɔr. Gul mat kɛ kiir dhaadu, kiir gul ya raan kiir dhaadu ji̱n buay rɔɔl nya. Komi wi̱i̱ rɔɔdu in buɔl kä kueny kiɛɛr i̱ lo̱k governor Bentiu. Kä ji̱n ti̱i̱ni dɔɔr. Mana ji̱n ci te dɔɔr. Thilɛ dee dɔɔr mi dee ni go̱o̱k ɣä kueny ɛmɔ cien ɛ go̱o̱r. Kä ram mi kuany ni kumɛ dee. Mi ti luaŋ bär juɔ̱ɔ̱ny kɛ bi kumɛ kulɛ naŋ. Ɛ jɛn la la̱r kɛ ram mi te dɔɔr. Ci dee wä lar ɣöö lo̱k kueny ca kuany ŋuɛn miny tuiil. Ji̱n puɔ̱nydu dee ben ji̱n kɛ ko̱ru. Diri kä mɛ juɔc kɛn diaal diri kumɛ du diri ɛ kuany. Kɛ yɛn ɛ te kɛ buay rɔl nyaŋ, ɛn ciaŋ a buay rɔl nyaŋ ciɛ dee dɔɔr. Komi lɛ rɛ kɔndɛm nɛ ciɛ ni ɣöö nɛnɛ lo̱k ŋuɛn min tuil kä Bentiu ba nyɔk wuɔ̱c ɛn kuëny mɔ. Rɔ ni ɣöö jɛn ma ram kɛɛl kɛnɛ tɔ. Ram kɛɛl kɛnɛ tɔ. Ji̱n buay, ji̱n, I think ji̱n ciɛ ji̱n thilɛ mi go̱o̱ru bi luäŋ nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱ru rɔɔdu gua̱a̱th. Ala min te ji̱n tɛmɛ go̱o̱ru rɔɔdu gua̱a̱th. Ciɛ ji̱ ram mi dee mɛn wä nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ tëë kɛ mi lätdi kä nuɔ̱ɔ̱ri mafi. Duŋ duɛ kac go̱o̱r rɔɔdu ŋɔaani. Kɛ yɛn ɛ diaal mɛt kɛ buay rɔl nyaŋ tɔ ŋa̱cɛ jɛ bi raan wä wi̱i̱. Ciɛ ji̱ ram mi mɛt kɛ buay rɔl nyaŋ ŋäcni kɛ kɔr bi wä wi̱i̱. A kui̱c ɛmɔ a jɛn dee lar a kui̱ buay rɔl nyaŋ. Amɔ nɔ dee nyɔk lɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ käny. Dee nyɔk lɛ nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ käny la ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ käny. A ci nɛ diaal cikɛ te thi̱n ŋuɛ̈ni ji̱ käny. Ɛn täämɛ yɛn ŋuɛ̈ni ji̱ käny liɛŋ mi a tuɔɔk rɛy ji̱ känyni. La ram a bä i̱ tëëkɛ i̱ go̱o̱rɛ nɛy ti gɔ̱ɔ̱rɛ i̱ tëëkɛ ti jɛn i̱ tëë mäc ti jɛn i̱ bi ben. Bä ram a ben i̱ tëëkɛ mäc ti gɔ̱a̱rɛ i̱ ti gɔ̱a̱rɛ naath i̱ ta̱a̱kɛ mäc kä ti bä nööŋ. Bä ram a ben i̱ gɔ̱a̱rɛ naath tëëkɛ nyin kä ti bä nööŋ. Nɔmɔ guiy yɛn ɛ gɔaa ɛn täämɛ mi tuɔɔk kä rɛy ji̱ käny. Guiy yɛn ɛ gɔaa ruac ɛmɔ, guiy yɛn ɛ lɛɛr ruac ɛmɔ, la ram a bä ɣöö go̱o̱rɛ na ɛ tëëkɛ ti bi ben. I̱ gɔ̱a̱rɛ na. A min bä lar yɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Ay ɣöö a rɔɔdɛ a kua go̱o̱rɛ. A cikɛn gɔ̱r na baaŋ inɛnɛ i̱ go̱o̱r kɛn ŋuɛ̈ni ti gɔ̱r kɛn kɛ ŋuɛ̈ni kä mi luäk kɛn kɛ ko̱r wen ɛn White Army tëë ko̱r kɛ kɛ. Ɛŋu gɔ̱r kɛ kɛ kɛ? White Army ɛŋu gɔ̱r kɛ kɛ mɔ kä kɛn tekɛ ko̱r wen kɛ yɛ kɛɛl. Yɛ nööŋɛ ni mäc. Cɛ ji̱n dee mumɛ yɛ liŋ ɔ tëë nɛy gɔ̱r in kui̱c mi ji̱ nööŋɛ ni mäc. Cuarɛ gɔ̱r gaat na lɔrä mäc nööŋɛ kɛ. Ŋuɛ̈ni ti kɔn go̱o̱r kɛn ni mäc. This time ram mi ci mac wä nööŋ liɛŋɛ jɛ ni gɔaa la̱t yɛ yɛn dee ni dɔaar tɔ̱. Ram mi ci mac bi nööŋ ɛ täämɛ walɛ walɛ ŋäcni ɛ ci guut. Ŋäcni ɛ dee dɔaar wä ci guut. Kɔn wä ri nɛ cuc kɛ ka̱a̱cni ti thil ti thuɔ̱k ni nɛy lɔrä liɛŋɛ jɛ ni gɔaa la̱t yɛ gaat gua̱a̱r. Ci nɛ cuc kɛ lath kɛ kac. Ram mi thil mac mi no̱o̱ŋɛ walɛ bi nɛ ko̱r tɛr kɛ wut jäŋä. Ku rɔɔdu kuɛn raar ruɔ̱n ɛmɛ jɛn guudu. Ko ca gaat na dee thuk kä thilɛ mi latkɛ kä thilɛ mi luaŋkɛ. Ciɛ kɛ yɛn ji̱ IO mëë cia wä Jubɛ ni te yɛn kɛ yio̱w. Te yɛn kɛ ministry diaal. Duŋdɛ yɛn yio̱w ti tɔɔt ɛ kɛn ni dee yɛn ŋɔaani kɔk. Ciɛ yɛn ji̱ IO cua derɛ wä thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Cia derɛ mɛ thil duɔ̱ɔ̱r ɛn position ti ŋuan ɛ ca kam yɛ kua̱ŋkun pa̱r kɛ ni kuën. Täl yɛn i̱ tiec. A duɔ̱ɔ̱r la jiɛk ji̱ni la jiɛk ɛ jɛ kä duɔ̱ɔ̱r mi ci la̱t. Yɛn ji̱ IO cia derɛ mɛ ŋuan tɛmɛ mɛ thilɛ na ŋɔak kɔ ɣöö thil wun duɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydɛ kuäärun käpɛ kɛ 5 million. Puɔ̱ny wudhiirikun käpɛ kɛ yio̱w duŋä ni ŋäc kɛn ɛ tëëkɛ dee ni ti dɔɔr dee kɛn ŋa muɔk ɛ ti tɔt ti tɔt ti tɔt dee kɛ rɔɔdiɛn muɔk ɛ mäni. Täämɛ dee yɛn tekɛ ŋɔak. Kɛ ŋäc yɛn ɛ mal ëëdan ɛ ca implement, mal ɛ jiääk ëëdan ɛ ca implement ɛ bɛ ŋɔak bɛ jiääk. Ken yɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö nɛn ɛ bi mal ɛmɔ bɛ jiääk. Cäŋ kɛl banɛ ŋu lɛl ken yɛ lät thi̱n. Cu ram mɔ ko̱ŋ rɔ thɔr biɛli, cu ram nɛ ti kɛn ŋu dɔɔr, kɛn nɛ kiɛn dɔɔr. Gua kɔŋ ni thor gua tɛn ni tiec, kuan kɛn ni män, lɛl kɛn ni ŋu. Kä te bia bä wä nɛn ɛ jiök yɛn a, dee yɛn a bɛl, dee yɛn a bɛl di. Dee yɛn a bɛl di yɛn ji̱ IO. Yɛn ji̱ IO dee bɛl i̱ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn tin ciɛ lar ɣöö bia thil luɔt kɛ ɣöö yɛn yio̱w cia kɛ jek. Ɛn a bee ca ka̱m yɛ kä kumɛ ni dee yɛ rɔɔdu lät kä kɛ yɛ. Dee yɛn mäc kɔk kä dee yɛn dee kɔk. Amäth kɛ piny kɛ piny dee yɛn wä mi kɔk i̱ kok yɛn nɛɛkun ŋɔaani dee yɛn mä mi cot yɛn ŋɔaani kɛ piny. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ wä mal wä da̱k kä te ri̱i̱ ba bi naar wä luäk kɛ. Kɛ yɛn kulɛ wä kuɛn ni män tääth yɛn i̱ tiec lät yɛn i̱ la wee cia cop kä ŋäc yɛn ɛ dee duun ɛ dɔɔr. Ɛ täämɛ dee yɛn ka̱a̱cni bɛ ka̱a̱c i̱ tëë mi käc yɛn. Ku yɛn lɛ käc ŋa̱a̱ni kac. Ciɛ ji̱ nɛɛm bum ɛ nɛ ji̱ ti kä Jubɛ gua̱a̱ ka̱p kɛ yio̱w diaal thi̱n ti thi̱n ɛ rɛ yio̱o̱ni tëë cam kä Jubɛ ji̱ nɛɛm bum. Ma di kac kulɛ bä kac ɛ tɛmɛ ɣɔɔ yɛn ɛ yiëë dak i̱ tëëk mi bia la̱t bia ŋu kulɛ la̱t. Yɛn diaal kulu mäni ɛ ɣöö yɛt ɛmɛ tëë kä parliament ɛ jɛn ram ɛ guur speaker. Yɛn diaal ɛ nɛy te yɛn kɛ yio̱w ɛŋu ɛ ken yɛn a ɣöö luäk. Wä Kiir kɛ mi rɔ yal rɔɔdɛ kä yɛn cia rɔ yal kä wä yɛn kɛ mi tɔ̱w yɛn i̱ yio̱w. Wä Kiir kɛ mi rɔ yal rɔɔdɛ kä kɛ ŋäc yɛ mal mi wee da̱k bi na gaak wä yɛn kɛ mi yuuth yɛn i̱ yio̱w kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ cia jɛn. Ni tha̱a̱ŋkun ëë cikɛ ruac kɛ na ni ɛmɛ te yɛn i̱ yio̱w ci yɛn ruac kɛ na. Pay yɛn mi ruac kɛ na ni ɛmɛ ca yɛ joc. Ala duundun bɛ guut ɛ walɛ. Liaŋä yɛn i̱ gɔaa yɛn ji̱ IO cuarɛ wee dɔ̱ŋ duundan mɔ. Duundun bɛ guut ɛ walɛ. Walɛ mi thil mi wä yɛn ɛ nööŋ, ɛ thil mi bi yɛn ɛ nööŋ ɛ puc ɛ ciaarɛ bä luäŋ ɛ wä bia nuɔ̱ɔ̱rä luäk. Yɛn ba yɛ kuɛɛn ɛ la nɛy ti thil mi lät yɛn. Bi nɛy yɛ kuɛɛn raar kä tëkdɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä bi nɛy yɛ jiök wä thuk yɛn ɛ nɛy lɔr. Mɛnɛ kä bɛn juɔc kɛ män män i̱ gaatkiɛn ɛ täämɛ bakä bɛn juɔc kɛ män män i̱ gaatkiɛn bakä juɔc ni yiëër. Kɛl wä li̱w kɛ lia̱a̱diɛn thilɛ mi käm yɛn ɛ kɛ. Ruac ɛ bä la̱r yɛ walɛ jɛn purtha dun. Purtha dun ɛ walɛ kä ruac yɛn ji̱n a ɣöö. Liɛŋɛ ruacdä gɔaa la ja lat dee ce̱tkɛ mɔŋ ɔ täämɛ kä la bɛ ja gɔ̱a̱r ɛ piny. Purtha dun ɛ jɛn walɛ kä ruac mi thil mi wä yɛn ɛ luäŋ na cia guut. Finish. Cuarɛ wä bia 27 nyɔk mi ŋa̱r yɛn baaŋ nɔnɔ. Thɛr ram biɛ nhɔk. Ɛ jɛn walɛ kärɔa 26 ɛmɛ bia duɔ̱ɔ̱r dhil la̱t mi banɛ nyiëëŋ jɛ kɛ regime. Cia bi rɔɔdun bia lɛ̈ɛ̈lɛ i̱ kɛ kɔn movement kä thil mi lät yɛn mi luäk yɛn ɛna. Ɛ movement mi tëëdi. Dee wa la wa lɛl rɔɔdɛ kɛ ji̱ da̱a̱ wec ɔ. Movement mi la wa lɛl rɔɔdɛ kɛ ji̱ da̱a̱ wec ɛ movement ŋukɛ. Ɛ movement ŋukɛ, movement ɛmɔ ca mi liŋ wä nith wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, movement mi tekɛ män ti pay daap kɛ män ti rueni kɛ män ti ti̱i̱di dap kɛ wä kɛ li̱w kɛ kɛ buɔth. Ɛ movement ŋukɛ. Movement la jäl kɛɛl kɛ män ɛ movement i̱ ca mi nɛn wä nith. A jɛn walɛ kä rɔadɛ thaar bi ni yɛ lo̱k kɔn wäri. A jɛn walɛ kä rɔadɛ. Mi thilɛ mi bi yɛn a luäk naath a bi na nyiëëŋ ɛ ja̱ŋ. Thaar bi ni yɛ lo̱k. Bi ni yɛ lo̱k ni gua̱a̱ mi den wäri thi̱n cia bi ret kɛ yɛ. Liɛŋɛ ni gɔaa. Cuarɛ guic yi mɔŋ mɛ lat kɔn ɛmɛ. Ɛ liŋ yɛn ni thaar thil nuɔ̱ɔ̱r bi rɔ nyɔk ɛ lia̱a̱k ɛ ciötdun. Ɛŋualɛ ca ka̱m yɛ purtha du no̱o̱ŋ mi bi na tek. Kɔ cia na da̱a̱ ŋua̱ŋ ɛ kɛ kɔn movement, kɛ kɔn movement, kɛ kɔn movement mi thil luɔt. Kɛ 27 mi nɛ yɛ tuk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, mi nɛ yɛ tuk ni kɛ tuk, tuk, tuk ɛn tuk puɔ̱nydɛ pa̱ny. Mi cia, mi thil mi bia luäk nɛy kɛ this time. Mi dɔ̱diɛn, message ɛmɛ wëë kä Tɛny Riɛk Macar. Tɛny Riɛk Macar Tɛny. Mi tëëkɛ raan mi wä jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ la ruacɛ kɛ na jiökɛ jɛ tëëkɛ wur mi di̱i̱t. Mi ci ruac kɛ ciötdu. La Tɛny Riɛk Macar Tɛny. La̱rä jɛ jɛ ci ba Isaac cɛ ruac kɛ ciötdu. Kä mi latdɛ kɛ ciötdu. La wä bia liŋ mi latdɛ kɛ ciöt Tɛny Riɛk Macar. Tɛny Riɛk Macar cia wut. Ci nɛn ɛ gɔ̱a̱r ɛ ji̱n wut ca yi interview cäŋ kɛl. Ji̱n cia wut ci gua̱a̱ wuni cop. La yio̱o̱ muɔɔr kɛnɛ guur tekɛ ji̱. Ma la Nuääri a cuc ɛ täämɛ cäŋ ɛ contribution ca nɛn kä ji̱. Yɛn ka Riɛk Macar a cäŋ ɛ täämɛ li̱w Nuääri kiɛ li̱w Nuääri, ɣälɛ Nuääri ti kɔn tin cuc bi raan wä lät ɛ yom i̱dɛ. Bɛ tetdɛ la̱th kä jiɛpdɛ bɛ yio̱w thöp. Jiɛn te yɛn kɛ milioni yɛn ji̱ gɔaa Riɛk Macar tekɛ ji̱ ji̱n Tɛny. Ka kɔndun yɛ thia̱a̱ŋ yio̱w muɔɔr mäni yio̱w guur. Ɛ mi lɛ naath ɛ li̱wä cäŋ ɛ Tɛny ka nɛn ɛ ɣöö tëë mi yɛ thöp kä ji̱n ti̱i̱ kɛ yio̱w. Ɛŋu lotdi? Mɛ ka̱n contribution du mɛ nɛn ɛ nɛy diaal ɛ mäni dholi tëë bä kɛ Libya. Ti thil yio̱w. Cucni kɛn kä Europe gua̱a̱mɔ lɛ kɛn wäni kä contribution bi raan mi tɔɔr tɛ jɛ bɛ thup. Kä bä kɛ jiäk. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ muaar ɛ yiër. Kä mi cikɛ cop ku yiër ti tɔɔt ɛ kɔn ɛ jiäk bä mi tɔɔt ka̱n thi̱n bɛ ka̱m nɛy Nuääri ti cuc. Ji̱n Tɛny Riɛk Macar mɛ ka̱n ɛmɛ liŋ ɛ ɣɔn contribution Nuääri ti kua la̱t ni kɛ run ti ci wä kä ji̱n cia wut kä ken duɔ̱ɔ̱r mɛ la̱t ɛ leŋu. Kumɛ guur la̱t kɛ jɛ kɛnɛ muɔɔr. Ji̱n ci la wut mi tëëk nɛy ti cuc kä ti̱i̱ kɛ milioni guur kɛnɛ muɔɔr ka kä ɣaa kɔndu ci na luäk ti̱i̱di. Ala kɔn wärä kɛ 27. Bɛ jiäk a kɔn kɛ jiäk mi ken yɛn nɛn a walɛ gɔaa. Kuɔn täämɛ kɛn ti wee täämɛ ti kɛ ti jiäk kɛ 27 bɛ jiäk a kɔn mi wä kɔn te ni kɛ ta̱a̱ ɛmɛ. A wä kɔn te ni kɛ ta̱a̱ jiäk ɛmɛ mɛ thil mi luäŋ kɔn ɛmɛ kɛ 27 bɛ banɛ thil gua̱a̱ nyuur kɔn thi̱n. Ala ji̱n tɛɛny Riɛk Macar, my friend. Nuɔ̱ri mi luakä kɛn ɛ diaal ram mi la wä lɛr kɛ yom i̱dɛ bɛ yop ɛn ka̱n kä jiɛpdɛ $20 bɛ la̱th kä ɣöö i̱ bakɛ ka̱m nuɔ̱ri ti ci da̱k mäni ji̱n. Ti kɛ yio̱w bikɛ thup lam ni yio̱wku a jɔc. Yio̱wku kɛ la jɔc. Yio̱wku kɛ la jɔc kä ti la̱tkɛ ti li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri a yio̱wku ji̱n cia wut ci ŋot la gat mi tɔt ji̱n wut mi di̱i̱t. Kä te ni ji̱n kɛ yio̱w leny ni diaal kɛ yio̱w kɛ ɣöö yio̱w muɔɔr kɛn guur kakɛ ji̱. Ala yɛn ji̱ gɔaa Riɛk Macar cuarɛ cam ni kuändɛ ku tha̱a̱ŋ nath aliw. Mäni yɛn bä la bä yio̱w contribution la bä ja ŋuɔ̱nɛ ba ka̱m nɛy di cuc. Nuääri ca bi thuk lɔɔrä liɛŋä yɛn i̱ gɔaa ca bi thuk lɔɔrä thɛɛkit. Ruac thuk ko̱k ko̱k. Ruac dɔ̱diɛn wek ɛ yɛn ŋuɛ̈tni Nuääri. Yɛn ŋuɛ̈tni Nuääri täämɛ cucni yɛn kɛ yɛn thuk tɔ. Kɛ yɛn thuk tɔ yɛn ŋuɛ̈tni. Yɛn ɛ mi yɛ bi la̱r mi tɔɔt mi a gua̱a̱m a gaat dämaar. Mi tëëk ram wä rɔɔdɛ jiɛc i̱ go̱o̱r ɣöö bɛ yɛ moc kɛ kac lɔɔrä kä thilɛ mi nɛɛn yɛn a thi̱n wuni.